السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أحسن خلق الإنسان وعدله وألهمه نور الإيمان فزينه به وجمله وعلمه البيان فقدمه به وفضله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، علت الوجوه لجلال جبروته وخشعت الأصوات لعظم ملكوته وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا. وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، الرحمة المهداة والنعمة المسداة والسراج المنير. صل اللهم على هذا النبي الكريم الذي أرسله الله رحمة للعالمين. قال الله عز وجل في القرآن الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ثم أما بعد، قال الله عز وجل في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. عندما تحدث الله عز وجل في هذه الآية عن شهر رمضان ماذا قال؟ أول شيء قاله قال: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن، أي أن هذا الشهر العظيم المبارك الله عز وجل عظمه ورفع شأنه من بين شهور السنة كلها لأنه نزل فيه القرآن. القرآن الكريم هذا المعجزة الربانية الخالدة إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. القرآن الكريم نزل في شهر رمضان، فأصبح شهر رمضان أفضل الشهور. نزل القرآن الكريم في ليلة القدر، فأصبحت ليلة القدر أفضل ليلة في السنة، كما جاء في القرآن: ليلة القدر هي خير من 1000 شهر. 1000 شهر أي 83 عاما. يعني من قام ليلة واحدة فقط، ليلة واحدة قامها لله عز وجل إيمانا واحتسابا، فكأنما عبد الله عز وجل أكثر من 83 عاما. ونزل هذا القرآن بواسطة جبريل عليه السلام، فأصبح جبريل سيد الملائكة وأصبح أمين وحي السماء، لأنه نزل بالقرآن الكريم. نزل على النبي محمد صلى الله عليه وسلم، أفضل مخلوق، أفضل إنسان خلق في هذه الدنيا، النبي محمد صلى الله عليه وسلم، لأنه نزل عليه القرآن الكريم. نزل القرآن الكريم على أمة محمد صلى الله عليه وسلم، فأصبحت أفضل الأمم كما جاء في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم: كنتم خير أمة أخرجت للناس.
خير أمة أي أفضل أمة تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. هذا كله ببركة القرآن الكريم. شهر رمضان هو شهر القرآن وشهر المغفرة، شهر الحسنات والبركات. Bismillah. Hadirin sekalian, bapak-bapak, ibu-ibu sekalian, Syekh menyampaikan pujian kepada Allah, kemudian salawat dan salam atas Nabi Muhammad SAW, dan setelah itu beliau membacakan firman Allah tentang Nabi Muhammad yang artinya, tidaklah kami mengutus engkau wahai Muhammad kecuali adalah untuk menjadi rahmat bagi semesta alam. Kemudian tadi juga Syekh membacakan firman Allah tentang bulan Ramadan ini, yang artinya bulan Ramadan adalah bulan diturunkannya Al-Quran. Yang Al-Quran itu adalah menjadi petunjuk bagi manusia, dan penjelasan dari petunjuk tersebut kemudian sebagai Al-Furqan, yaitu pembeda antara hak dan batil. Maka barang siapa di antara kalian yang menyaksikan bulan tersebut, maka hendaklah dia berpuasa. Akan tetapi kalau di antara kalian ada yang sakit atau safar, sedang dalam berpergian, maka hendaklah dia menggantinya pada hari yang lain sampai akhir ayat. Nah, di ayat ini, ayat yang tadi saya bacakan ini, pembahasan kita adalah bulan Ramadan, bulan diturunkannya Al-Quran. Nah, jadi Al-Quran dihubungkan dengan bulan Ramadan, yang sebentar lagi kita akan memasuki Ramadan ini. Bulan Ramadan itu adalah bulan terbaik selama 1 tahun dibandingkan bulan-bulan yang lain. Mengapa bulan Ramadan bisa jadi bulan terbaik dari semua bulan? Salah satu alasannya adalah karena Al-Quran diturunkan pada bulan Ramadan. Kemudian juga ada satu malam yang diturunkannya Al-Quran juga, yaitu Lailatul Qadar, yang kita sama-sama hafal ayatnya di dalam surah Al-Qadar. Al-Quran diturunkan pada malam Lailatul Qadar, jadilah Lailatul Qadar malam termulia dari malam-malam yang lain sepanjang tahun. Bahkan saking mulianya malam Lailatul Qadar, dibandingkannya dengan 1000 bulan, lebih baik. Jadi bukan sama, tapi lebih baik daripada 1000 bulan. Dan kalau kita hitung 1000 bulan itu adalah jumlahnya 83 tahun lebih. Jadi kalau sekarang seseorang dapat itu malam Lailatul Qadar, dia beribadah selama Lailatul Qadar, maka seakan-akan dia beribadah lebih baik daripada ibadahnya orang selama 83 tahun lebih. Itu dia Lailatul Qadar. Kemudian malaikat yang membawa Al-Quran, malaikat membawa wahyu yang kita sama-sama tahu, malaikat Jibril, menjadi malaikat terbaik di antara seluruh malaikat. Alasannya kenapa? Salah satu alasannya adalah karena malaikat Jibril lah yang membawa Al-Quran. Kemudian Al-Quran turun kepada siapa? Kepada Nabi Muhammad. Jadilah Nabi Muhammad adalah Nabi paling mulia, Nabi terbaik di antara semua Nabi. Kemudian setelah daripada itu, berkah Al-Quran juga turun kepada umat Nabi Muhammad. Karena Al-Quran ditujukan kepada umat Nabi Muhammad, jadilah umat Nabi Muhammad umat terbaik di antara semua umat. Makanya tadi juga Syekh membacakan firman Allah, kuntum khaira ummah, kalian adalah sebaik-baik umat yang dikeluarkan kepada manusia untuk menyuruh kepada yang ma'ruf dan melarang dari yang munkar. Inilah umat Nabi Muhammad. Jadi bulan Ramadan jadi bulan termulia gara-gara diturunkannya Al-Quran pada bulan Ramadan. Malam Lailatul Qadar menjadi malam termulia gara-gara Al-Quran turun di situ.
Kemudian Nabi Muhammad menjadi nabi termulia karena Al-Quran turun kepada beliau. Kemudian malaikat Jibril menjadi malaikat termulia karena beliaulah yang membawa Al-Quran, atau malaikat tersebutlah yang membawa Al-Quran. Dan umat ini, umat Nabi Muhammad, menjadi umat termulia karena diturunkan kepada mereka Al-Quran sebagai pedoman. Maka semua yang berhubungan dengan Al-Quran akan menjadi mulia karena itulah keberkahan Al-Quran. وشهر رمضان تضاعف فيه الأجور والحسنات، شهر المغفرة والرحمة والعتق من النار. فالله عز وجل في هذا الشهر العظيم يعتق رقابا كثيرا من النار، يعتق رقابا كثيرة جدا من النار. يعني يعتق في هذا الشهر ما لا يعتق في غيره طوال السنة. تفتح فيه أبواب الجنان، تغلق فيه أبواب النيران، وتغل فيه الشياطين. شهر كله عبادة وبركة وحسنات ومغفرة من الله عز وجل. ومن أعظم الأعمال التي وجب على الإنسان أن يفعلها في هذا الشهر العظيم بعد الصيام وهو الواجب، يأتي عندنا قراءة القرآن، الإقبال على كتاب الله عز وجل، قراءة وحفظا وتدبرا وفهما وتعلما وتعليما. اجعل كل وقتك مع القرآن. الالتزام في الصلوات الخمس في المساجد، وخصوصا صلاة الفجر وصلاة العشاء. بر الوالدين والإحسان إليهما وصلة الأرحام، وهذا أعظم شيء. الابتعاد عن الذنوب والمعاصي، الابتعاد عن الظلم وإيذاء الجيران والغش والكذب والفسوق وجميع الأمور التي فيها ذنوب ومعاصي وتغضب الله عز وجل. Kemudian beliau menyampaikan kemuliaan selanjutnya dari bulan Ramadan adalah bulan Ramadan tempat atau bulan dilipat gandakannya amal. Kemudian bulan Ramadan bulan dibukanya pintu surga, ditutupnya pintu neraka, dan bulan di mana Allah membebaskan banyak sekali manusia dari api neraka. Jadi kalaulah sekarang ada yang sudah tertulis di neraka, di Ramadan ini saat dia taubat, dia beramal, dibebaskan dari neraka. Banyak sekali Allah membebaskan manusia dari neraka pada bulan Ramadan. Khususnya pada bulan Ramadan paling banyak. Kemudian ibadah selain ibadah wajib yang kita sama-sama tahu adalah puasa, yang itu diwajibkan pada bulan Ramadan, maka ada ibadah membaca Al-Quran. Dan selain membacanya juga sama berpahalanya. Mau membacanya, mau menghafalnya, mau mentadaburinya, mau mempelajarinya, atau mengajarkannya, pokoknya semua yang berhubungan dengan Al-Quran itu berpahala. Maka sudah selayaknya bagi kita juga di bulan Ramadan ini menjauhkan diri dari maksiat. Kita terus berusaha mendekat kepada Al-Quran, baik membacanya atau mempelajarinya, dan kita berusaha keras untuk menjauh dari kemaksiatan dan terus menerus menjaga amalan-amalan, terutama amalan yang wajib. Sholat 5 waktu kita jaga di masjid, apalagi sholat subuh dan sholat isya sebisa mungkin kita lakukan di masjid. Maka inilah keutamaan bulan Ramadan yang harus kita jaga dan kita persiapkan mulai dari sekarang. ثم فمن أعظم الأعمال في هذا الشهر العظيم الإنفاق في سبيل الله والتصدق في سبيل الله عز وجل، كما كان يفعل رسولنا محمد صلى الله عليه وسلم. كان أجود الناس وكان أجود ما يكون في رمضان حين يلقاه جبريل يعارضه القرآن، أي يراجع له القرآن. فلرسول الله صلى الله عليه وسلم
كان أجود في الخير من الريح المرسلة، كان جوادا كريما معطاء يتصدق على الفقراء والمساكين والمحتاجين. ولا ننسى في هذه الأيام ومع اقتراب شهر رمضان إخواننا المستضعفين والمسلمين في كل مكان، في غزة بشكل خاص، وفي فلسطين بشكل عام، وفي السودان، وفي سوريا، وفي اليمن، وفي شتى بقاع الأرض. فإن هؤلاء إخواننا مسلمين مثلنا، تجمعنا معهم عقيدة واحدة وقرآن واحد ونبي واحد، ووجب علينا من باب الدين والأخوة الإسلامية الصادقة أن نقف معهم وأن نساندهم وأن نساعدهم وأن ننصرهم. هذا هو واجبنا، هذا هو عملنا في هذه الدنيا. لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال في الحديث: مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم كمثل الجسد الواحد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. وقال في حديث آخر: المؤمن للمؤمن أو المسلم للمسلم كالبنيان المرصوص يشد بعضه بعضا. المسلم أخو المسلم لا يظلمه ولا يخذله ولا يحقره ولا يحقره. يعني إذا أخوك المسلم في مشكلة وجب عليك أن تنصره، في ظلم وجب عليك أن ترفع الظلم عنه، هو في قتال مع الأعداء لا تخذله ولا تتركه وحيدا، وجب عليك أن تقاتل معه وأن تنصره وأن تقف في صفه. Kemudian selain itu bulan Ramadan, selain bulannya membaca Al-Quran, kemudian dibukanya pintu surga, ditutupnya pintu neraka, bulan Ramadan juga bulannya infak. Bahwasanya para sahabat mengatakan Rasulullah itu adalah orang yang paling dermawan. Rasulullah adalah orang yang paling dermawan. Dan saat memasuki bulan Ramadan, Rasulullah menjadi lebih dermawan lagi. Seakan-akan seperti angin yang deras, angin yang kencang. Saking dermawannya Rasulullah. Maka karena Ramadan ini bulannya infak, Rasulullah adalah teladan kita semua yang menjadi lebih dermawan di bulan Ramadan. Di luar Ramadan aja sudah dermawan, apalagi di bulan Ramadan. Maka kita teladani beliau. Maka kita tidak boleh melupakan saudara-saudara kita. Ada yang di Palestina, ada yang di Sudan, ada yang di Suriah. Semua umat muslim di seluruh dunia. Apalagi sekarang di Palestina, yang sama-sama kita melihat di sosial media, kita melihat bagaimana didoliminya mereka. Kita sama-sama melihat. Maka kita tidak boleh melupakannya. Maka mungkin kajian ini juga sebagai pengingat, karena kebanyakan di antara kita sudah lupa sama mereka, padahal sampai detik ini mereka masih didolimi. Kemudian saya tadi juga menyampaikan hadis Rasulullah SAW bersabda yang artinya perumpamaan seorang mukmin dalam saling menyayangi, dalam saling mengasihi itu seperti jasad, seperti satu tubuh. Kalau satu anggota tubuh sakit, yang lain ikut sakit. Kalau satu anggota tubuh sakit, yang lain ikut sakit. Itulah orang beriman. Kemudian dalam hadis yang lain dikatakan, yang artinya seorang muslim dan muslim yang lain seperti sebuah bangunan yang saling menguatkan. Seperti bunyan, seperti bangunan yang saling menguatkan. Kemudian dalam hadis yang lain juga disebutkan seorang muslim adalah saudara bagi muslim yang lain. Tidak boleh mendoliminya, tidak boleh menghinanya, tidak boleh meninggalkannya.
Jadi kita tidak boleh mendolimi seorang muslim yang itu saudara kita, tidak boleh mencela seorang muslim, merendahkan seorang muslim, dan kita juga tidak boleh meninggalkan seorang muslim. Jadi kita artinya harus selalu peduli, karena kita umat muslim diumpamakan sebagai satu bangunan yang kokoh yang saling menguatkan, plus juga diumpamakan sebagai satu tubuh yang kalau salah satu bagian tubuh yang sakit, seluruh tubuh ikut sakit. Maka saat sekarang saudara-saudara kita di Palestina disakiti, maka kita juga ikut sakit. Allahumma unsur ikhwanana al-mustad'afina fi Gaza, wansur ikhwanana al-mustad'afina fi Filastin, wansur ikhwanana al-muslimin al-mustad'afina fi kulli makan ya rabbal alamin. واجعل هذا البلد إندونيسيا بلدا آمنا مطمئنا في سخاء ورخاء وسائر بلاد المسلمين إنك على كل شيء قدير. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maka terakhir ini kita semua sama-sama berdoa, mudah-mudahan Allah senantiasa menolong saudara-saudara kita yang dizalimi di Palestina. Mudah-mudahan Allah senantiasa menolong saudara-saudara kita yang di Gaza yang sedang dizalimi, anak-anaknya, wanita-wanitanya, orang tuanya yang sekarang sedang berjuang terus melawan musuh-musuh mereka. Mudah-mudahan Allah senantiasa menolong mereka, dan kita juga tidak lupa berdoa untuk negeri kita Indonesia. Mudah-mudahan Allah senantiasa menjadikan Indonesia negeri yang aman, sentosa, dan mendapatkan pemimpin yang saleh. Terima kasih, itulah dari kami. Saya kembalikan ke Ustaz.